Pusat perbelanjaan ring Denpasar daweg kamargiangnyane dresta anyar era baru ring tanggal 9 Juli sampun mawit mawargi becik. Pangrauh pangunjung nincap yadiastun durung sakadi ketahnyane. Co-founder silih tunggil pusat perbelanjaan ring Denpasar, Made Bayu Adi Sastra maosang, pandemi COVID-19 janten maosana ageng majeng pusat perbelanjaan miwah tenant sane wenten irika, sangkaning tedunnyane pangrauh pangunjung kantos 90% ring pangawit pembatasan kegiatan masyarakat lintang. Nanging, daweg tanggal 9 Juli, dane maosang pangrauh pangunjung nincap kantos 30% saking kunjungan normal, inggih punika 5.000 diri rahina, miwah 7.000 pangunjung yening galah libur. Abulan ungkuran, kunjungan kantos makatah 2.000 pangunjung rahina. Pinaka pengelola pusat perbelanjaan, dane mapangapti, pemerintah sida ngicenin stimulus-stimulus moneter kaanggen wantuan modal kerja. Majanten pusat perbelanjaan sida becik mamargi, karyawan taler sida ngamolihang hakipun tur konsumsi krama sida kadagingin. Panincapan pangunjung ka pusat perbelanjaan janten durung kasarengin nincapnyane omset tenant. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.